Hello everyone, once again welcome back with another videos of our channel. Today we are going for the concert of ZMA, Zeme Music Association Nagaland are going to have a concert at Jalukie. So I will be going there and I will be attending this concert. So watch the video till the end so that Sia bimbo, tu sia bimbo, tu sia bimbo makeup kai te. Harua ta kai su du plui, ko wa su du tu sia lang, tu sia lang. Tu sia pri ting tu sia ma le se. Dere. Mai te teng ki ra ka kan ki ko. Te kham la gu. Dan ko pien se te kham le, te kham. Na ga concert lu pe na, kriam na. Ciao, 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 ciao. What special? Ciao, ciao, ciao. If you want to say something. Hello guys. So welcome back to Fresh Talk. So if you're new to his channel, please do support his channel and do subscribe his channel and keep loving, keep supporting. Nagamese. So, pa kobi na? Etia Zeliang brother bi Nagaland te aina ase. To anisna tai bi, tai la movie. Nang Agu. Hey, Nang ze Agu. Nang ze Agu. Okay. Movie iman bhal release kuri ase. So past couple of days, tai already release kuri ase. So we got a lot of positive vibes, positive response. So waiting for the more alag alag jaga bi time screening kuribo. Sai thakibi de. Thik ase, Nagamese bhal pra najane, hoile Nagamese kobo de aji to. Hobo na? Kobi na, kobi na. Hobo na? Ai, ya, kobi na. Aji to concert hobole ase to, sob manu. Aji ase to, aji. Are yaar. Video te thakibi, enjoy koribi na. Thaki ase. Eh, apni ki koa nai to, viewers khan ke koi disu moi. Eh, viewers, thakibi de. Thakibole ase to. Morom pura. Moi ra video to gorom, gorom nohobole ase to. Nang ze Agu. Yes. Nang ze Agu gu director aida ne. Nang ze Agu gu director. Director. Nang ze Agu gu director. Te chi mang le, te le so. I enjoy, iya te re le. I enjoy, te re le. Eh, te re le. Anui. Zere me da, zere me da. Background la to. Bomb patai di yo, bomb patai di yo, now de. So, friend, right now we're going to move to the concert ground. So here goes my driver. Here goes my driver. You will be the driver from today itself, okay? Chalo bhai, anytime. Till my life end, you will be the driver of mine. When you buy new car, Ki ko, ki. Yeah, just be there, be there. So go ahead. No, no, just be here. Okay, eneka. So itu ase moi la Zeliang brother, Fresh Talk. He is famous from all over Assam, Manipur, Nagaland now. So after that, Alung Sing ne. Now after the Alung Sing movie, second movie was released on this date 14, right? 17. 17 of this December. So it was so much fun, positive. Okay, so keep loving, keep supporting. Hey, ini gaya situ. Here's my president. President, sir. Here is my president. Hello. Oh, aro, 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 aro. Ki? One, two, go. Sir. Okay, okay, thik ase. Hey. Video, video. Ready, bhai? Time, I will just read out the criterias for judging. There are so many criterias, however, I will just mention the main criterias that will be. My name is Esther Disong, and I'm from Beisumpuikam. Same here. tau. Myself, Kenlumile, from Jalukie B, and I'm contestant number 3. Name is Kirachi Rangkau from Kialo. Aji zene Tabamile, ating kum zene 14, aram ji zene Old Ngoluang. Mama. Number koi sang da. You are wrong. Serial number 4, Kirachile from Kialoa, with a score of 314. I'd like to request her on the stage. Come on. And also the remaining finalists, the four finalists, to please come on the stage. Music for, right? No, no, no. This is the story. The four finalists. The first one is Esther Diswang. The real music for, right? Whatever, extra, extra. Right. Okay, thank you. Big fan. Next, Mister Aginda. Pate mano. Okay. Sui sanga, sui sanga, toke za. Lam na, ntau nui tem gun na. Okay, okay. Nchu la sui sang da. Oh, si da. Nang je me le. Oi, je me alung sing ne he. Brother. Sik si pa si de. Si da, si da. Na pa. Dem ne ka. Mister Aginda, and next we have Mister Igala Gurusina, okay, advisor. Okay. Mare bang ta, do mei. Ha? The advisor. Last le ma. To do necessary arrangement for the closing. I would like to request Thank you so much. the volunteers, Jeremy, to please do the necessary arrangement for the closing. Please, yeah, mask kai na. Okay, okay, mask kai na dolak zang, ngau chi lak ko zang. Mama le, ye nang gu big fan ko le. Oh, big fan nang zi ko se. Aram le, nang. Aram. Soram se. I ze Jalukie ne le. Okay, okay, thank you so much. Tong le, tong le ya. Oh, oh. Tong ma, tong ma. Wang ai de wang ma wai do. Cho, cho, cho. Bizi rang a wang, wai de bizi rang a noi. Nang zi se. Zi he, lam lam pa me. Lam lam pa me. Soram se. Katang me. Katang me, okay. Chai, chai, chai. Okay, so. Okay. So, ai pi lo. Cho, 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 cho. Camera. Cha. No. Wait. Ready? Thank you. Okay, last. Nang recording tu ri ma? Recording tu la video. Thank you, noi. Okay, okay, thank you so much. Thank you, Fresh Talk. Thank you, thank you. Kai, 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 wang ma wai do. Nang mi me pa ko. Video mi me pa mi na ta su noi. Thank you. Nice meeting you all, na? Thank you. Okay, okay. Ei, ei, misi tu noi. Zilang, zilang be, zilang ke photo kapan. Okay, okay, sir. Chalo. Chalo, kapan, kapan. Okay. Nang chi le, chi le. Okay, okay, misi ta, misi. Eh, wang ai do, wang ai do, wang kloi do. Oh, nang zi se? Azi, Ilung be. Soram se? Tangkam be. Tangkam he? Okay, okay. Tangkam he. Kiman ase sabo to? Please, so unbox kuribo na. Wait, wait, Wirang. Please come. We'll just whether how much you got na? Ke piena le, piena le, de king lo me. De kia, de kia. Chang na. Yo, ki sang na. Chang na le ta gu klem mo. But I deserve this one. Requesting the volunteers to please line up with the chair. Mo roi ma ga. Requesting all the executive and the volunteers. Wi da roi. Sam ye lo me, wang na, wang na. Come closer, come closer, come closer. Ready me? Ya, ba zoom te pela ga. Aso ba kare. Video. So are, so, so, so. Oi, kya ho gaya re bhai? Actually, you're not supposed to say this one, yeah? The tall ones on the corner. Kana chu tong lu sui la. Brother, nchu dau la sui sang la nai. Na asi.